Impormasyon, Bicol Target Afternoon Edition. Maray na aga o kaya maray na hapon. Martes gunyan, fetsa 11 ka na Nobyembre 2025. An samuya po giraray na pagpaabot nin pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabay dyan ang samuyang paglaom na yaon na po kita sa ligtas na sitwasyon, lalong-lalo na po itong sa mga inagihan kan Super Typhoon Uwan na sana po nakaraos na naman kita sa halos sarong aldaw na paghingo sakripisyo. Padagos lang kitang manarig asin magpasalamat sa mahal na amang Diyos mantang inina po ang programang Bicol Target. Mina-imbitar sa Indo na sabayan man lamang kami sagkod alas 5 ang pagkahapon. Pira daw po lamang so namuyang magdiretsong mag-antabay ngunya na hapon halit duman sa nainot na programa. Pira man daw tabi lamang ang nagdesisyon na sumabay sa Bicol Target. Mantang kamo dyan, busy na sa pagpreparar kan pamanggihan or mimerienda yung yaon dyan sa mga manlain-lain na lugares. Magiging katabang ta dyan sa pagpresentar kan programa ang news team sa pangenot ni kumpadreng Jimmy ang samuyang chief reporter Pading Alar, Mario, kumpareng Jomar Bien and si Joshua, si Angel, si Karen sa Manibela, sa Mubil, sa Manibela kan Mubil 4x4, si Henry M. Henry Mata. Diyan sa Master Control, si June Napolis. Sa newsroom yaon dyan na si Ma'am Shia Leron. Siyempre nagbumoro na Torian sinda Jen Matthew Balyeran and Nicole Ann Gloriani kasabay si Jimos Barrios. Sa pangenot iyan kan samuyang pinaglalauman matatag News Director Mardela Get well soon and Dimar. IT ang kapartner niya to dyan si Jerome Nico Martinez. Ako man po ang sa indong maging kasarabay-sabay ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, ang PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Good afternoon.
Dahil man namumuruti ang pando ko tabi, Jerome, okay lang. Maburuti, ang dali sana ta. Isus naghidali kaya kita ano. Yan. Lingon ta kon namurusti. Nagpopolvo kaya kita. Polvo. Yan. Sa pa, Jerome, manigwa. Na. Sus Mariosep. Igo kaya kita pinag-asikaso mga follow-up istorya, may pinagkahururon buda pinagralakaw maghapon. Bata pag-araw kay ni bagang katatapos palang kan bagyo, ang init kayan tabi kunyan nag-iitik-itik. Matindi ang humidity. Nakatulong karigos na ako kunyan. Jerome, pag hali ka subago, pag uli, pagpalik na naman digdi karigos wata, grabe talaga. Kung dahil ka magkarigos, mapuluton sa lawas. Maringan ita sustinido man kan water district so samuyang bulos duman, duro diretso ang wakawak Salamat sa water district. And salamat man sa Albay Electric Cooperative. Yan. Sa men and women kan Aleco, tabi. Good afternoon and thank you so very, very much. Yan. Sige, may mga istorya kita dyan sa luwas. Si kumpadring Alarmario, nakalinyada. Alarmario on the spot report. Kumpadring Al, marhay na hapon tabi. Please go ahead. Maalingahot na hapon, tabi pade. Nagkatarabang na ang ibang barangay officials, mga appointed, mga tanod, as in iba pang residente, pati ako, sa clearing operation pade, para mapadali na ang supply man kan kuryente, kanalay ko, digdi sa mga hararayong barangay. Sharing digdi sa barangay Maslog, mismong si Kapitan Nino Berruega, Yan. ang nagsusupervise na magkaarali, ang mga sanganin kahoy na perwisyo sa kuryente, darakan bagyong uwan, na dakula talagang epekto ini sa mga linya, kaya yun ang pigi-clearing na ngunyan para mapahidali naman kan Aleco. Dahil sa ngunyan talaga ang Aleco, siribot-sibot man kan sa indang mga clearing operation, lalong-lalo na sa mga mainline, kaya pag-abot sa mga interior na barangay, siring digdi sa Maslog, talagang kaipuhan ng tabangan. Yo. Na kunday posibleng abuton man kami ng siyam-siyam bago makuryentihan. Siring man kanian sitwasyon sa iba pang mga barangay, monitor ta ang mga taga-alay ko, so dyan nga ni sa Kapantaran, dahil pa na ayos, base sa feedback sa tuya, kaya talagang may problema pa sa linya kan kuryente, pasiring digdi sa manito. Kaya maging sa mga barangay, sa barangay level, na mga opisyal na iba, asin ang iba man na residente, talagang mamaliugot naman na matabangan sinda, Analeko, para sa clearing operation, dahil nga ni nagmamaot man kami, sana all, sabi ka iba, na mapakuryentihan na talagang grabe pa rin ang epektong negatibo. Ang lingaot, ang kulang ang supply ng tubig, perwisyo talaga, lalong-lalo na sa pagkaturog man sa pagkabanggi. Grabe ang kunyan na temporaring inconvenience man sa na ini taday pa nakakalusot talaga dyan por dahil sa mga mayor na defectos kan ining mga postes, kable, linya kan Aleco. Opo, kaya nasasabutan taman yan, na pigigiribo kan Aleco, kaya nga ni pati ako pa di, kadamay naman sa pagtabang-tabang digdi,
Nangani na at least kung dahil man lamang makatabang, makaulang. Si Kapitan Tadyan. Si Ninyo. Si Kapitan may gusto Ninyo, na akin, nagluwas na, biyo na nagpiad-piad dyan. Tara bang gabos? Kaya na yan eh. Kaya masupog ba sa Kapitan may Yeah, ganay pagtabang. oo. Kaya maski ako. Kaya nakunik di sa pagtabang man tangani matabangan ta at the same time manalay ko para sa indaman na clearing operation. Pigtap, kumpadre, so barangay electricians dyan kung igwa. Ayo, nga din so barangay electrician, kaiba-iba ko. Iyo. Dahil ko nabibutasan ta. Oho. Aling bili sa mga linya may mandigdi. Nya. Sinubli ko muna kay kapitan niya ako. Subli ko na yung barangay electrician ko. Ta dapat, ang mga barangay kapitan, sertifikado iya. Ang barangay electrician, sertifikado yan. Maprepara na ninda sa mga linya, pasiring sa mga harong. Iya. Pasiring Yun sa ang mga pigigibo, dakway. sabi ko niyan. Baling piyo. Kaya appreciated tama na yung mga pigigibong lakdangkan ibang barangay official. Roger to that. Kaya ang dami pa din informasyon, live degree sa Southern Pagkan Legazpi, na dahil kuryente, Alar Mario, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Al. Sa istorya hali dyan sa Legazpi Southern Barangays. The Spot Report. Ay, anday talagang kunyan, kuryente sa ngunyan, tabi. Although, mas kaipuhan tabaga sa tubig, pero ang kuryente ngunyan, somewhat indispensable na tabi. Indispensable na sa oral daw niya itong pagbuhay-buhay. Nakakunya na dyan, nakaangkla ang mayor na aktibidades niya to sa oral na pagbuhay-buhay. Lalong-lalo na kung iguning senior citizens na may pinagmamate-mate, mga aki na naghihelang, lalo so igwang asma, ay kahirak, mainit, grabe ang sakripisyo kaiyan. Pero papaano talagang iyo yan. So, epekto kan super typhoon na si Uwan. Noarin nga ni daw gayud sana marealisar pangaturugan baga itong plano na gibuhon ng underground cable. Iyan na mga kuryente paagihon na sa irarom ang kable ning kuryente. Sa ibang nasyon dumang ka ito, yunarom dumang ko sa Hong Kong. Kapasyar kita ka ito sa Hong Kong, dahil kang mahiling na posteng may wire. Ito palan, pag urabante mi duman sa pasiring sa may racetrack ni mga kabayo, igwang nagkakalot na hararumon. Pagkatapos gulping mga linya ng kuryente, nahapot mi, kuryente ngay ayan, dyan ang agi sa irarom kan daga. O kaya sa mga poste ni duman na igwaning ilaw, mabutwa na sa naduman sa poste kunyan, wire, konektado na duman sa ilaw. O kaya dahil duman yung problema, pag mabagyo, may kuryente. Dahil na mga nagkakaturumbang poste na maapektaran ang supply kang kuryente sa bilog na barangay. Igwa mabagadigdi na ning plano, nadango ko nga kay ito yata digdi na sa panahon ni Alkalde Isyam na Ismail, maigwa ning araw kan initial na plano, nagkapirang portion lang gayo digdi sa Legazpi. I don't know kung ipopustro ito or plano baka it pertains duman sa mga kable kan telcos. Well, anyway, mas magayon kung inigay na sa kuryente isa irarom na sa daga Pero parang suntok sa buwan. Anong lugar ito, Jerome, na feature nga dyan sa internet, sa mga newsfeeds na digdi sa Pilipinas? Dahil na ning wire dyan sa poste? Ano ba yun? Iloilo ba yun? Or Bacolod? Somewhere else dyan sa may Visayas yata ito. O digdi sa may Visayas yata ito. Dahil na ning mga wire dyan talaga. Sa irarom na kan daga, iyan na kable de kuryente. Dahil na napipiligruhan na serbisyo kung minabagyo, diretso ang serbisyo during, before, during, and after typhoon, halang kaong porsentahe na yaon ang supply nin kuryente. Sana po mapangyari digdi sa tuya sa Legazpi, pero inda ko sa natawi, kung marilaser iyan, Pero kaipuhanan, iguning magpustro ka iyan na grupo o maging administrasyon, sisay man nagkakapot dyan sa City Hall. Forget on the Spot Report. Aramon tadaw si kumpadreng Jomar. DCGB.
On the Spot Report. Kumpadreng Jomar, barhay na hapon tawi. Please go ahead na. Salamat, Pading Pio. Maray na hapon sa mga parantapay. Iguan ako tang may energize na mga porsyon digdi sa Tabaco Substation, Pading Pio. Sa mga oras na ini. Na-check up na gabos, na-reparo na kang aleko, sulinya, matesting na sana. Ang problema, daing kuryente hali sa National Grid Corporation, National Power Grid Corporation o NGCP. Oho. Ini ang kinumpirmar ni Alimar Budino, ang ipinadirang representative kan Albay Electric Cooperativo Aleco sa pinaapod na Rapid Damage Assessment and Needs Analysis ni Tabaco City Mayor Ray Bragais bilang Chairman kan City Disaster Risk Reduction Management Council Casubago. Sinabi ni Budino na sundo Casubago na naghampang siya sa meeting kang CDRRMC daipanin elektrisidad na pinagsusupply ang NGCP sa Aleco digdi sa Tabaco Substation. Day papipabulusan sa substation ta ano daw ang defekto adi? Baka day pa nakaising okay naman diyan. Nag-follow up na madasinda garo solinya hali sa tiwi garo duman makwa iyo ang pigaayos para madaradigdi. Duman maagi so kuryenteng nadarahon kang NGCP pasiring sa substation kan Tabaco. Roger, kung dahil ako nasa sala at sa pagdangog Casubago, pero susok sa iya, pigtatrabaho da kang NGCP na mapadaran tulos ning kuryente digdi sa substation kan Tabaco, pati naman sa Malinaw, pero dumambaga sa Malinaw, Pading Pio, ang substation kay ito, gulpi ang damage. So, pig-report ko ba kasudma na yes. 40 pala nito, mga araw kaya na poste. Bako sa ng 30 kundi 40 more or less. Naku. Itong more or less 30 ang estimate ni Mr. Damo and MDRRMO. MDRRMO. Susakop kan tiwi. Dahil pa susakop kan Malinaw. Dahil pa nakwenta da sa Malinaw. Dahil talagang masubra 40. Tayo nagihan ko kaso Pading Pio, may video nga ni baga ko pigposta dyan sa DCGB News Online. Yes. Iyo ito po na barangay Bariw kan Malinaw, boundary yang kan Tabaco in Malinaw. Sundo duman sa barangay Gaho kan Tiwi, itong mga damage na ito. Sinoy-soy-so National Highway. Roger, ikaw man na nagkawaralat na tindog. Pero yaon lang duman sa damage na purong halaba talaga, gulpi. So, ang kadakalang ka ito, nasa sakop na ito, itong palaog na sa Tiwi, nasa sakop na ito kan Malinaw Substation. So, dahil na ito na pag-urulayan Casubago, talagang gulpi ang damage. Pero digdi sa Tabaco Substation, naigwang apat na feeder. Ang feeder 1 and 2, aniyo niyan sa sentro kan Tabaco, asin mga barangay na so haran nilang sa sentro. Ang feeder 4, pasiring yan sa Upland Barangay, Spoon Barangay Matagbak. Ang feeder 3, pasiring sa Bakakay, maaging malilipot. Iyo yan ang pigsusuplayan kayan. Sinabi ni Budino, na so feeder 1 and 2 na iyon ang sentro kan Tabaco, buda ang palibot na barangay, na-check na ning dagahos. Reglado na anytime. Pwede nang resibihon ang kuryente. Pero di matesting. Tadeng kuryente. Tadeng kuryente. Oho. Maski chinek na yan, paluway-luway da ka ng pag-oninda, transformer per transformer, para maarama kung may diferensya, hanggang dumansa na madali ang pag-trace. Iyota. Kaya baga pag araw ka na total blackout, ang pagbultada kang kuryente kaan, masabi ni ba natatautusan ng igwa, transformer por transformer iyan. Saro-saro. Kaya Inot na daanin da. So gabos na transformer kang gabos na barangay, para pag nagabot ang kuryente, saro-saro from the source, pag uunin da yan, pag daing problema, okay. Pag puminutok, igwa dyan na short. Off na naman yan. I-off naman. Ito naman ang ayusunin da. Iyo yan, ang inot da na mailawan, feeder 1 and 2. Tayo nang na-fight na dyan, naayos na. Ang feeder 4, so pasiring sa Upland Barangay, pigtatrabaho nila, sundo Casubago, may mga poste sila pigarayos. Ang mahaloy-haloy, sumaliliputin Bakakay, sabi niya. Distansyado na ano. Ang rason,
may mga tumbang poste sa partikan malilipot. Iyon sana. So dahil bansing itong grupo ninda, bako pa man ito sa nagkapatirin dugay kang poste. Ito, so mga torta grid, fight sana. Pero pagpaksing masalida ki poste ng gad. Pag tumba, mapagal-pagal na trabaho, igwang team na nagtatrabaho kay ito, Pading Pio. And baranga ito, nasa hirasang pa ang team na ito. Kaya, sigun kay Budino, lalauman na kung sakali bumalik ng supply hali sa NGCP, ang pinakahod dyan na ma-energize digdi sa feeder 1, 2, and 3, iyuan feeder 3 ta igwang problema ang poste. Ang feeder 3, poon man iyan sa sentro kan Tabaco, maagi sa Sako pa kan Tabaco, Barangay Tagas, Barangay San Francisco, Barangay Salvacion, Barangay Salvacion, Barangay Tagas, Barangay San Ramon, sundo Barangay San Lorenzo. Iyo. Feeder 3 yan, ang kataning kan malilipot na. Sabi ni Budino, pilit ang remedyoan nga yan, antong bang Poste. poste sa malilipot, kaya pwede tayo yung ibaray pa siya, pagkabot sa malilipot, pundo ng kuryente. Apoy. Iba-bypass. Pwede mga tayo. Halimbawa, ang kuryente, hali duman sa pinakasor sa Barangay Matagbak, feeder 3, madalagan sa kuryente. Pagabot sa bilog na feeder 3 yan, pagabot sa malilipot, may mga tumbang poste, pwede kaya remedyo? Pagabot sa malilipot, putulong tayo ng unalugod ngayon, then malilipot mo dang baka kaya. Pwede talaga. Pwede. Habang pigirahin ngayon ito, habang pigirahin itong malilipot na itong mga tumbang poste, so nainot na porsyon kan feeder 3, magkakaigwa na kikuryente. Yan. Mga inisyatibo. Ayan. So kasubagoy yan ang saro sa mga naging laman kan pinapod na meeting ni Mayor Ray Bragais, ang pinaka nag-report man kan sa mga damages, arani yung pagwaring sudato sa cellphone ko, pero digdi niyang una kita sa Aleco, nasaro sa inaimbitaran, may connection sa pag-update kang sitwasyon, ang saro sa pinaka-importante kan nakaipuan tangon yan, kuryente. Ang Pading Pio, ang kunyang imbitado man duman sa tawad, sa Tabaco, nakikihuro naman sa Aleco, na mapakuryente man ta. So mga pumping stations, may mga kuryente man niya kay buwan, kaya apektado man sa tubig. So, kambal iyan tabi Roger Ronda. Di tama supik tataram ka subago sa interview na tabaga kay Ands Galero, so PIO kan Aleco, ang entire first district talagang daipa ng kuryente. Daipa pa din. Entire first district talaga. So, ang main problem bako man sa solamente sa Aleco, so NGCP may problema man tayo. Then nagsusupply kay kuryente maski matapos ang kang Aleco, pag daing kuryente hali sa NGCP, wala man giraray. Kopya. Sige. Iyan ang report. Jomar Bien, DCG. Salamat kumpadreng Jomar, hali dyan sa Tabaco City. You can just imagine entire first district pa ding apa ding June. DZ. Daining ko niyan, daining kuryente. Anong advice mo tabi tata June? Commercial muna kita Angel, medyo inabot kaya kita kan oras And Joshua, tanbay kung maputol, redial na lang. Oras Pilipinas, alas 4:28. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Cobra Energy Drink. Tatak mo, tatak Cobra. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artesin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kaso-kasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Herprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin, wala kang talo. KTF sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay, lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay, sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay o simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Herprint, sigurado kang astig ang resulta. KTF sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay, lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay, sa bawat design, tiwala mo'y taglay. At age 50 pataas, posible ang good quality of life kapag tama ang level ng nutrients sa katawan. Piliin ang doctor-prescribed Centrum Silver Advance. Ang kumpletong formula nito ay mahigit sa 25 nutrients na tumutulong sa immunity, healthy heart at sharp memory with proper diet and exercise. Alam niyo ba, ayon sa clinical research, ang pag-inom ng Centrum Silver Advance araw-araw kasama ang tamang pagkain at exercise ay nakatutulong sa memory habang tumatanda. Napapanatiling matalas ang isip, malinaw ang memorya at maayos na nakaka-focus. Ang mga nasa edad 50 pataas ay matutulungang magkaroon ng good quality of life kung iinom sila ng Centrum Silver Advance kasabay ng tamang pagkain at exercise. Take Centrum Silver Advance daily. Ito ang Medifax for Centrum. Multivitamins plus minerals is a generic name of Centrum Silver Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Thank you so much, June. Diretso kita kan sa tuyang programa. Nasa linya na, okay ba yung line ni Angel and ni Joshua? Re-establish natin yung connection kan dua. Redial mo na sudan na idlip ako ng dita. So, init. Grabe ang kwan yan sa luwas. Tama ang aranga-anga. Yan. Good afternoon sa mga taga San Roque. Kumusta ka mo dyan? San Roque kan Ligaspi tabi. Good afternoon. And dyan sa Sterling Bank, kang kunyan, kang dyan sa may Tahaw Road, ay alternate road. Okay na yung linya? Tabi, ang kandua. Sige. Aramong tapan bulos din mga informasyon sa palibot. DZGB On the Spot Report. Si Angel na Mustaza. Angel Mustaza On the Spot Report. Angel, good afternoon. What's happening? Yes, maray na pagkahapon, Sir Pio. Maray na pagkahapon po sa mga paraan tabay. Sa mga dugang tawapong pareta, ipinangapuda ni Alcalde Hisham Ismail sa publiko na maging mapangmangno sa palibot. Lalo na daan, Sir Pio, sa mga paraabas ng kable ng kuryente asin tulos din ipaabot sa mga otoridad. Sa pagsipaguron kan din sa Zebe News muna na hapon sa Alcalde, sinabi kay ini na may nakapaabot na kaya sa iya, Sir Pio, na personayas halo sa Albay Electric Cooperative na napapagalan sinda sa pagbabalikan kuryente sa mga interior kan barangay dahil sa mga wire na kan Aleco na pighaharak basa. Ehemplo kay ni Sir Pio, dyan baga po sa may Obelisk, iko dyan ki Legazpi City Night Market, na iko baga dyan, Sir Pio, ki mga pailaw, itong sa mga kable po dakan kuryente dyan na pigagamit sa pailaw ang hinarapas. Sus Mario. Kaya nagpaabot si Sir Jonathan na sa Dueste ni na informasyon sa alkalde at naghahagad din tabang na kung pwede man na matabangan sinda na may paabot man sa publiko na dahil hanggang pagpakiaraman, dahil pagmimitiran ang mga kable kan kuryente dahilan sa narepisiran nga ni sinda sa pag-restore kan kuryente ligi sa tuyang palibot. Ano pa man, Sir Pio, ikakabit nila dyan kung wala na itong sumakablikan kuryente. Nangugunta po, Sir Pio, ang kaptang kan pagkipaguruntango na pagkahapon sa alkalde kan syudad. Dahil sa ito yung pagtuwang sa City Government of Legazpi, nagtutuwag na po muna sa Aleco dahil tapos na kita sa clearing operation na bring up sa kuya ni Sir Jonathan sa Duste na napapagalan po sila pailaw o mag-energize lalo-lalo po sa mga puroks, palawag sa mga interior barangays dahil sa mga magkapirang wiring da, minarakbas, may experience po masiso sa tuyang wire, pasiring duman sa night market, halip po city engineering pasiring duman sa may Obelis, sa ruman po sa minakbas. Kaya sa kuyang pakiulay po, dahil kita gabustig di nagtatarabangan, oras po kanya ki pagkasararo, kung pwede po, let us not take advantage kayo ng sitwasyon na yun as in, pakiwalay ko sa inyo, please tabi. Kung iba kong mailig, kung akong madakop o hinala, i-report po tulo sa tuya o as in sa barangay or kung may PNP man pong karagay sa itong area. And parte da po, Sir Pio, kung pagpapahiling man kan suporta kan LGU Legazpi sa mga mahihigos na mga linemen taligdi at at the same time sa mga personalized kan Aleco. Muna na pagkahapon, Sir Mark, si Sir Pio, halat-halat na lang na mag-abot itong Sir Pio, fast food na tagsadiri ni Contel Alan Ranyola. So, kunyan, McDonald's. Opo. Matausin da, Sir Pio, ni pagkaon, it's either ngayon snackan ito or heavy meal para duman ngayon sa mga linemen at the same time sa mga empleyado ka na Aleco na padagos ngayon nag-iinguwan, nagtrabaho para sa power restoration kana digdi sa syudad kan Legazpi. Nya so mga nagtaon ng impormasyon kan laban sa bagyo, dahil man da padarahan?
I-text ko talaga sa tao. So nagsakripisyo ba na yung natatada, yung nagtataong impormasyon? Nalilingon ba yan? Ano? Nalilingon ba yung pirmi? Ano? Iyo nga ni, punta doon ta i-text ko ba si Mayor? Yung mga ano, pagkatapos kan bagyo, yaw na so, gulpin ng bida so, mga nagarelip, so, pero so, nagtataon ng impormasyon laban sa kasagsagan. So, nagpipirot-pirot. Day, Okay lang da, Sir Pio, kung nagsusubattles yung umalo ka. Salvado ka na da, Sir Pio, sa penalidad. Salvado ka na sa obligasyon. Sa mobile baga, kay puhanan igwa. Ano ka? Kaya ano pa nga po mo yan na Sir Pio kan alkalde, ngunit nga na panahon ka na makalis kitong kalamidad, kung nga gabos nga kita apektado, dapat nga magtarabangan ang gabos, asin nora nga dapat nin nagbibentahe. Iyo. Yan po Sir Pio, ang mga duwang pa pong informasyon hali sa luwas, Angel Mustaza, DCGBT. Salamat Angel sa istorya hali dyan sa luwas. Uy, narabas na so makampil ng kuryente dyan sa obelisk. Itong sukalabaan na ito na parang tunnel of lights, kumbaga arog sa daraga, na minailaw dyan sa mga paratyanda dyan sa Boulevard. Ay, sus Mariosep man baya kita adi na mga Pinoy puwera de los Ubos. Yan, nako. Kumbaga tabi tatadyon ano, so mga nagataong impormasyon sa kanlaban na nalingaw. Mga dyan ano, dahil mo na rin paro. Parang wala. Ang pagkatapos kan bagyang na yaw na dyan nabida na sa kwan. So mga relief operation. Konsilong trabaho tayo ni Jun ade. Ay bale. Joshua Bino on the spot. With or without it, laban kita. Tayo na sa tuyang obligasyon, responsibilidad na sinumpaan. Aber daw, dahil daw pag-broadcast kon baga dahil katangkasan ng lisensya kan KBP. Joshua Bino. Si Joshua na sa linya. Joshua, good afternoon. Yes, good afternoon. Adi Sir Pio, good afternoon sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong bareta, 2 beses na Sir Pio yung nakakancel ang budget hearing para sa 2026 municipal budget ng lokal na gobyerno kan Daraga Albay. Nata iyan. Nata. Dahil sa suspension of work. Pagho na kung makaarog kita duman sa UAS. Suspension of work. Pagho na ako nagbaral-bala na naman so ang gulo politika. Dahil mo pala. Dahil pa. So, parte ko man nag-abot sa arog ka. Yan. Kaya dahil Sir Pio sa wala poong mga suspension of work, na Councilor Sir Pio 2 beses na pagdangog kan budget hearing, inot kayo ni, na pinag-schedule, Webes ka nakaaging simana, may suspension kayo dahil ta paparani so observation kan ondas. Iyo. Pinag-schedule naman na Lunes, na so puta na, suspendido man so trabaho dahil sa epekto ni Super Typhoon Uwan. Primero, undas. Ngunyan, uwan. Correct. Pero sumitido na kan alkalde so budget proposal, ano? Sumitido na sabi, Sir Pio, pinag-schedule na nga ni ini before undas. Ibig sabihin, kan na kaadi pang mga semana, tayo sumitir kan Office of the Mayor ang budget study, Sir Pio. Kundi napopostpone lang dahil sa mga day pinagdalaoman ng mga pangyayari. Aron kay ini nga pag-answer uya ni Super Typhoon na Uwan. Kung kaya sa regular na sesyon. Ura no tabi Joshua, so proponidong budget for fiscal year 2026. Dahil pa na mabanggit tabi Sir Pio, kung peraso total budget taan na dangog ko duman sa mga pag-orlayan sa budget hearing. Kunyan, sa regular session, kanya na pagkahapon kan sangguni ang bayan sa Sir Pio dahil sa 2 beses ng nakakansilar ang pagdangog kay ni pinag-reschedule giraray sa Sir Pio sa maabot na November 13 Huwebes na hapon hanggang November 14 Biyernes na aga 13, 14. Roger to that. Pwede mo nang masirip dyan maski sa budget officer o magi kay Mayor
Vic, maaraman sumitidong budget, 2 days. Ano yan, plenaryo na? Oo, Roger, tulad Sir Pio, kung sa Sangguniang Bayan, saro-saro na sa mga department heads sa indang mga budget Sir Pio. Kumbaga, sabi nga ni Consulator ni Ayan Makasinag, hihimay-himayon Sir Pio para kumbaga gabos na mga transaksyon lalo na financial kan lokal na gobyerno ariglado Sir Pio na mga pasistema kung kaya tikalauman na tulos-tulos na matatapos na budget hearing. Siyempre, dakulan mga departments na talagang sa saro-saroon ang sa indang mga pinag-propose na budget Sir Pio. Kung kaya na-schedule kini, Webes na hapon o Biyernes na pagkaaga. Iyo na iniso magiging working budget man kam presenting administrasyon. Taso inabutan dyan ni Mayor Vic. So kaito pa. Ngunyan ini working budget niya na kaya maaraman ta kung gura no lamang iyan na sa indang proposed fiscal year budget Roger, sabi na ingawang tang makatulog naman tayo, Sir Pio. Budasok ko na pirmananggat. Kung piraso halimbawa sa personnel kunyan ceiling itong sa mga sa sweldo. Oo, tayo maganso problema dyan. Dahil ng budget para makapalaog man lamang ng job orders, casuals, mako. Sa kunyan baga, limitado Limited? Diyan sa daragat, yun na nga niyan sa inabutan. Kaya mahiling taman ko niyan. Kumbaga, iyon na ini, susuk-suk man kan baraha ni Alcalde Vic. Crucial para sa iya. Oo, iyon na yung kwan niya ngunyan. So, working budget niya man, administrasyon na ni Mayor Vic. Ngunyan, tranquilo na sa sanggunian, ade. Dahil natag-arendag ko. Sabi kan alkalde pumundo na kan tayo masana kaya para baranggaan kita man sana. Duang sesyon na Sir Pio. Malipot ang aircon. At tayo na ba? Ay dakainging sa konti. Tinaway na dakan alkalde. Mundo na ngayon ka mo kanta. Kita ngaya ka mo sepik para hiriling ngayon dyan kan tawo. Supo. Iyo, kaya baga silyo na baga. Duwang sesyon na Sir Pio na tranquilo ang lipot kan aircon. Kansaro, may nagapod sa kunya ko. Sisay daw ini. Basta day ko naingaran, basta ang ngaran, igwaning letter V. Yan. Sinaway na ngayat, kita man sa ngay dyan. Sinaway ko na ngaya. Hindi baga. Ano ba nga? Anyway, Sir Pio, yan ang dagdag niya itong istorya. Live digdi sa Sangguniang Bayan, Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua, sa dagdag na istorya dyan sa luwas. Hopefully, ma-deliverar na iyan na working budget for fiscal year 2026-2027 kan daraga. Takaipuhan, sumitido iyan sa opisina kan alkalde, permado, bago mag-Enero. Tadipisil, kung madelay iyan dyan, kung magkaigwaning reenacted budget, nako, diretso ang dipisil na padalagan financially kan lokal na gobyerno kan daraga. Kung i-hostage ang lokal na gobyerno kan daraga ka nagkakapira dyan, dahil ipasar ang budget, idili-dali yan, kumbaga, layga yun, ang mangyayari kaan will be itong reenacted budget na budget ka nakaagi pang administrasyon na iyungan yan, nadidipisilan mo yan sa ang lokal na gobyerno kan daraga. Yan, sana yan abangan mo tabi Joshua ha. Tibaad kung i-held hostage ang lokal na gobyerno sa paagikan pag laygay kan budget makaarog duman sa uwas. Mamong problema kaiyan dyan si Alcalde Vic. Sa bagay may dangog-dangan kita na so alkalde na nag-reach out yan sangguni pumundo na kang kunyan mga kita man sana sararo man sana. Hilingon ta yan tabi kung bagaman anggad dain ang problema diyan sanggunian yung apling sa nakaaging administrasyon, apling sa presenteng administrasyon. At tibaad kung magkaigwak paning deep political divide pagkatapos makompromitir ang pagpasarkan budget, nako, paano ang pag-abanti ka ang kan munisipyo kan daraga. Istorya pa kita sa luwas.
Yaon dyan si Chief Jimmy, Paning Jim, Diyos marahay na hapon tabi. Yes, salamat tabi padi, maray na hapon sa mga parantabay. Way of life na talaga kan mga taga barangay Masarawag ang pagpara uro ibakwar. Pagkatapos na mag-ibakwar, mauli. Pag uli mo naman, way of life na naman ang sasangunguhon mo na pinuhon ng mga alpug. Alpug, yan. Grabing miserabling pagkabuhay tabi padi. Tapos na, init, sangaw, alisngaw kan init. Oo, Yan. kari man sa napirming so nag-alboroto ang bulkan. Iyo nang kumpadre. Madalagan sa mga auto, tapasabol na tabi padi. Pag nagdalagan ang auto, harong mo na sa gilid kan tinampo o kaya naglalakaw ka mga estudyante, malangirak tabi padi. Yan. Grabing alpog. Oo, ngunyan so mga ibinalunbo na mga baybay, daga, gapo, yaon sa mga gilid. Pag nag-uran, ibabalik ini sa tahaw. So itong sa mga pinaglusutan kay ni sa Purok 3, 4, Sundo 8, sigan lang kaw. Siyempre, so inagihan, matatabunan. Sigan lang kaw. Maluwasan ko niyan dyan, panahon, tabi kong Padre Jimmy, so nasa gilid ka yan, gari malibel na sa bubungso sa tubangan ninda. Amo nang gas. Ay, sus ko talaga problema. Ha? Problema talaga. Siyempre, naglalangkaw sa levelasyon kan lali duman sa taas, suharong mo na sa baba, ang gigibon mo, itong sa mga ginilid na daga, gapog, ikakamada mo na naman sa harong mo. Pataas man. Pataas ay talagang problema. Problema talaga pa de. Tas tinampo na, bababawan na ka itong mga patong, tapos gigilidon nito. Di ano pa? Ay, naku. Kung di mahinaran mo pa de, kung dahil ako sa pagiling ko, talagang removal kan tawo digdita. Kung hilingon mo, sigan baba kan daga hali duman sa tuktukan bulkan, aagihan sa mga daga digdi sa baba, sa mga kahoy, masarabay na digdi. Sigan bawas kan daga duman sa taas. Diyan ibabalunbon. Digdi. Kaya bagakan so initial na pagbuto akang problemang iyan kumpadring Jimmy, naramdaman mo na interview ta si Mayor Gemma. Nya ko Mayor Gemma, ano ang plano kaan relokasyon, nagiulog Premier Municipality, nakula nga ini. And as time goes by, na-realize na talagang dapat haliun ang munisipyo awag ko niya na dyan. Barangay. Health hazard pati ang kuhan. Dapat digdi may face mask. Nga may face mask ka digdi. Sa ngabon mo, uro aldaw, an alpog, an mangyayari sa mo, estudyante ka sa may eskwela, eskwela pati na sa gilid kan tinampo, elementary, high school. Aldaw agahapon, maagi ka, maluyan resistensya mo. Tama, magayunon yan ang gulo kan istorya kumpadre. But dumanon ang municipal health officer. Paano ang sistema nindakaan? Talagang oral daw nan sangungon nindakan alpog hali sa bulkan. Ang nangyari ka ni talagang halion ining mga aqua naman, mga iginirelid na mga debris. Saan mo naman initatarambakon? Sa ina naman nga nin ibabalunbon. Pagkatapos plasing mo na naman kan Bureau of Fire. Pagilid. Pagilid na naman. Nya pag naguran na naman, patik lang naman. Ay talaga. Iyo? Sakripisyo ang buhay digdi pa di. Pero kan mga panahon, ako agi-agi ko man ini kan high school, ako pa di, malanggayo na lugar ini. Marayo yan. Malanggayo piskohon. Pati yan na kalye, komprometido na. Komprometido na? Yan. Kan mga panahon, magayono na lugar preskohon, ang kahoy digdi, preserbado, manyugon. Pero naglampas ang mga panahon, iyon na ini, miserable ang sitwasyon kan mga tao digdi bata. Ang mga harong digdi tabi pa, di kunilingan mo tamaray so estado ka itong mga panahon,
natural ligdi nagbarakal, ligdi nagiristar, nagpaturuglo kay mga harong, mga magayuno na narong. May mga kumbagaan mga tao digdi, may mga ayo-ayo. Iyo so description ni Mayor Gemma, an mga yaon nga digdi piyo, talagang matindi. Darakulang harong, kaya so inisil niya nga ning kung nagyulok pa, paanong tangayan? But eventually, na-realisa na talagang maharali na dyan. Paano yan? Nako, talaga naman. Bugtakan mo ini ngayanin itong mga sabod ang alimbawa sa rosa na bugtakan mong sabod maubos na yung gulping budget. Pira ining piglulusutan mga 4 gayod. Roger, sige. Yan ang dakula na problema tabi pa de. After kan bagyo ali sa evacuation center na naman ang sendang mga pigsa sa sanguhon. Alpog na naman namin na alimpuwag. Maray kung daig mga nagaraging mga bihikulo na ayun yan shortcut kan pasiring sa siyudad kan Ligaw. Talaga. Tama. Natumbok mo ang problemang dakula naman yan dyan. Aadaptaron sa sangunguhon kan mga taga Masarawag. Ay, kahirak. Sige. Yan tabi pa di. Ang mga dagdag pang informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, kumpadreng Jimmy. Magiging ng health hazard yan, ano? Maaraman tayan dyan sa lokal na gobyerno kung paano ang intervention indakaan. Very clear pa, very vivid pa sa kuyang isip kan. Initial na pagparabahan na dyan sa Masarawag na interview ta si Mayor Gemma. Niya ako, Mayor Gemma, anon pwede kaan? Does it come across niya ako into your mind na magkuha na kita ng relocation para sa barangay na yan? Nagiulok hindi service si Mayor. Bako ngayon basta-basta ini. And eventually, as time goes by, na narealisar na talagang dapat haliw na yan dyan because of that situation. And pati yan na alternative route na yan na Masarawag na mabulusot ka na duman sa Ligaw, na maluas ka na duman sa may JB o ning Albay Provincial Hospital na bago, komprometido na ayan tabi. Bata iyo sanaan ang alternative route kung halimbawa magka-diferensya ining Maharlika Highway. Pwedeng umagi dyan ang mga hali sa Metro Manila, mapasiring din sa Kabikulan and Visayas, vice versa. Ay kung dainaan maresolveran na pagpara baron buna yan dyan kan materials hali sa bulkan, ay nako, pati yan ang biyahe, komprometido na. Sana tabi, itong engineering intervention, tulos yan na maadaptar naman ta. Ay nako, problema yan. Oral daw niya nasa sangunguhon kan mga residentes pagadi sa evacuation center, alpog. Paano sumay mga asma? So pag eskwela, ano ba mag-face mask ba sila dyan oral daw? Nako, paano ba yan? Salamat kan sa ido pag-antabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa